Элхсунга хьажа вац, Дала къинхетам бойла цунна, цуьнан муридаш элира цуьнга: «Хьуна тхоьгара дезарг хӀун ду, хьуна тхоьгара ца дезарг хӀун ду?» – аьлла. Аллаху акбар. Хьажас олу цаьрга, Дала къинхетам бойла цунна: «Шена шуьгара дезарг шу вовшийн дезар ду. Шена шуьгара ца дезарг шу вовшийн ца дезар ду». Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «مثل المؤمنين», бусалбанийн кица муха ду хаьий хьуна боху, «في توادهم وتراحمهم», уьш вовшийн къинхетаме хиларехь, уьш вовшийн безаш хиларехь, церан кица муха ду хаьий хьуна боху. Муха ду? «مثل الجسد», дегӀ дац, цунах тера ду хьуна церан кица боху. Масала, куьг лазадаьлча, дисина дегӀ дац, цо наб йой? Ца йо. Цаг лазадаьлча, дисина дегӀ дуй, и паргӀат хуьлий, цо наб йой? Ца йо. Иштта хила безаш бу хьуна аьлла-кх бусалба нах. Алихани цаг лазадаьлча, хьа а лазаяла еза хьуна цаг боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа и хир ду вовшийн дезаш ца хилча? Хир дац де. Цундела вовшийн деза деза вай.